المنعقدة تحت رعاية كريمة من صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة رئيس الوزراء حاكم إمارة دبي. تعقد القمة الحكومية في دورتها الأولى تحت شعار الريادة في الخدمات الحكومية، وتهدف القمة الحكومية لتعزيز التعاون بين الجهات الحكومية وتعزيز المعرفة في القطاع الحكومي وترسيخ دور الإمارات العربية المتحدة كرائد للتطوير الحكومي. وتسعى القمة إلى أن تكون منصة تفاعلية وطنية وإقليمية للتنسيق المشترك وتبادل الخبرات حول تطوير مستوى الخدمات الحكومية بما يلبي طموحات المواطنين. عنوان الجلسة هو الإعلام الاجتماعي كأداة حكومية للتواصل مع المتعاملين تحت تنظيم كلية دبي للإدارة الحكومية. أريد أن أذكركم بأن استخدام الهاشتاج أو الوسم هو القمة الحكومية مثل ما مبين في الشاشة. كذلك لغير الناطقين باللغة العربية هناك الترجمة الفورية على قناة رقم 2 وقناة رقم 1 للغة العربية. قد شهدت السنوات الماضية زيادة ملحوظة في استخدام الحكومات للإعلام الاجتماعي واستغلاله كأدوات لتواصل المواطنين والأطراف المعنية في تصميم وتقديم الخدمات الحكومية، وساهم إشراك المستفيدين في تصميم الخدمات وإبداءهم الرأي حولها في تحسين ملحوظ في نوعية وجودة الخدمات المقدمة. وقد أثبتت التجارب المختلفة أن التواصل مع المواطنين حول الخدمات الحكومية يضمن شمولية الخدمات المقدمة ويدعم الابتكار والتحسين المستمر في الخدمات المقدمة مما يسمح للاستخدام الأمثل للموارد. سنحاول من خلال تجارب ضيوفنا الكرام عن الإجابة على العديد من التساؤلات التي تدور في أذهان الجميع عند التحدث عن الاتصال الاجتماعي، ومنها كيف أثر الإعلام الاجتماعي على الخدمات الحكومية، وكيف تستغل اليوم الحكومات هذه القنوات الحديثة لتدفق المعلومات وكيف تستفيد منها لتطوير خدماتها، وما هي مخاطر التفاعل مع المواطنين، وما هي المبادرات القائمة التي تهدف إلى التفاعل مع المواطنين حول الخدمات الحكومية من خلال الإعلام الحكومي وما مدى فعاليتها. كذلك أذكركم إخواني بأن في الجهاز المقدم لكم هناك زر لتقديم الأسئلة يتسنى لنا في آخر الجلسة من قراءة هذه الأسئلة والإجابة عليها بسهولة. دعوني أرحب معكم بضيوف هذه الجلسة الحوارية: سعادة طارق الوتا، الرئيس التنفيذي لكلية دبي للإدارة الحكومية، وكيل وزارة الدولة لشؤون المجلس الوطني الاتحادي، يترأس لجنة إدارة الانتخابات المنبثقة عن اللجنة الوطنية للانتخابات، وقد شغل سعادته عدداً من المناصب القيادية في كل من القطاعين العام والخاص، منها مدير إدارة التنمية التجارية والصناعية في غرفة تجارة وصناعة دبي، ونائب مدير إدارة التخطيط والتنمية ومدير إدارة تنمية قطاع الأعمال في إدارة التنمية الاقتصادية في دبي. وحصل سعادته على شهادة البكالوريوس في إدارة الأعمال من جامعة جورج واشنطن، حيث تخصص في إدارة الأعمال الدولية. ضيفنا الثاني هو سعادة كريسفين، الرئيس التنفيذي للابتكار وتطوير التكنولوجيا في البنك الدولي. وصفته مجلة فيد انسايدر على أنه مبتكر الابتكار بعينه. يقود السيد فين تنفيذ استراتيجية البنك الدولي في مجال تقنية المعلومات والاتصالات وسياسة تقنية المعلومات والاتصالات وحوار التواصل مع المتعاملين الداخليين والخارجيين والمعرفة والخبرة العالمية بتقنية المعلومات والاتصالات مع البلدان المتعاملة مع البنك الدولي. قبل التحاقه بالبنك الدولي كانت له تجربة مميزة، حيث شغل السيد فين منصب نائب رئيس الابتكار الحكومي في مكتب سياسة العلوم والتقنية في البيت الأبيض، حيث ركز السيد فين على جعل الحكومة أكثر انفتاحاً وريادة وتنظيماً وبناء طرق جديدة ومبتكرة لتقديم المنتجات والخدمات والعمليات الحكومية وتشجيع ودعم الابتكار في المجتمع المدني. على مدى العقدين الماضيين الحافلين بالفوز بالجوائز، حظي السيد فين بشرف خدمة 4 رؤساء للولايات المتحدة الأمريكية وآلاف الخبراء في المنظمات حول العالم وشركات الاستشارات والمؤسسات الحكومية. Welcome on board, Mr. Fain.
كذلك السيد فين حاصل على ماجستير في الاتصال المؤسسي والشؤون الدبلوماسية الخارجية من جامعة ميامي، وماجستير في الإدارة العامة من جامعة تكساس في أوستن، ونشكره على الحضور رغم الظروف الجوية التي تعم الولايات المتحدة الأمريكية هذه الأيام. ضيفنا الثالث السيد أندريا دي مايو، خبير استراتيجية الحكومة الإلكترونية. يشغل السيد دي مايو منصب نائب رئيس في غارتنر للأبحاث، ويركز في عمله على القطاع الحكومي مع اهتمام خاص باستراتيجيات الحكومة الإلكترونية وتقنية الشبكات والحكومة المفتوحة والحوسبة السحابية والقيمة المؤسسية لتقنية المعلومات والبرمجيات مفتوحة المصدر وتقنية المعلومات الخضراء، وأثر التقنية على مستقبل الحكومة. وقبل انضمامه لغارتنر الأبحاث كان السيد دي مايو مسؤولاً في المفوضية الأوروبية عن برنامج إطار عمل البحوث والتطوير، إضافة إلى جميع الفعاليات المتعلقة بآثار مشكلة عام 2000 وأثر العملة الأوروبية الموحدة على تقنية المعلومات. كما شغل السيد دي مايو قبلها عدداً من المناصب الإدارية في مجال النظم والبرمجيات، ويحمل السيد دي مايو في رصيده 28 عاماً من الخبرة في مجال تقنية المعلومات، منها 15 عاماً مع شركة غارتنر مع التركيز على القطاع الحكومي. له العديد من الأبحاث خلال مسيرته سواء بوصفه كاتباً أو مشاركاً في البحث. وحصل السيد دي مايو على الماجستير مع درجة الامتياز في الهندسة الإلكترونية من جامعة بوليتسنكو في مدينة ميلانو الإيطالية، وحاز على جائزتي محلل العام وجائزة التميز في غارتنر العام 2008 وجائزة العام لمحلل الصناعات في غارتنر العام 2007. وسأكون أنا في إدارة هذه الجلسة محدثتكم عاش بنت بطن بشر، مساعد المدير العام للمكتب التنفيذي لصاحب السمو الشيخ محمد بن راشد حاكم إمارة دبي. سنقسم الجلسة على جزئين. في الجزء الأول سيتكلم ضيوفنا عن تجاربهم بما يتعلق بعنوان جلستنا الإعلام الاجتماعي كأداة حكومية للتواصل مع المتعاملين، والجزء الثاني سنفتح فيه المجال للرد على استفساراتكم وأسئلتكم. سنبدأ الجلسة مع سعادة طارق لوتا الذي سيشاركنا بنتائج التقرير الصادر عن كلية دبي للإدارة الحكومية في تأثير الإعلام الاجتماعي على الخدمات الحكومية. تفضل أخوي طارق. شكرا أخت عاشة. بسم الله الرحمن الرحيم. يسعدني حقيقة أن أتواجد اليوم في هذه القمة الأولى من نوعها، ويشرفني أن أيضا أرحب بالضيوف الكرام وأيضا بالمتحدثين. سأتحدث اليوم إن شاء الله عن يعني أثر الإعلام الاجتماعي على الخدمات الحكومية في حكومة دولة الإمارات، الحكومة الاتحادية. سيتطرق الورقة أيضا إلى نتائج دراسة أعدت ضمن برنامج الحوكمة والابتكار في كلية دبي الإدارة الحكومية، والتي أشرف عليها أيضا الأخ فادي سالم مدير البرنامج. نظرا لضيق الوقت سأحاول أن أغطي على عجالة بعض النتائج وأيضا كيف يعني تمت الدراسة. لا شك أن اليوم يعني نحن نعيش في عالم التكنولوجيا، وقد ساهمت وسائل الاتصال الشبكية منذ نشأتها في بداية السبعينات إلى خلق ثورة في عالم التواصل والاتصال، سواء بين الأفراد أو من خلال المؤسسات والجهات الحكومية، وأصبحت ضرورة قصوى لا غنى عنها في حياتنا اليومية. وكما نعلم فقد ظهر في الآونة الأخيرة أيضا وسائل اتصالات حديثة، وهذه الوسائل الاتصال أيضا تتطور يوما عن يوم، وهناك تنافس كبير بين الوسائل الاتصال الاجتماعية. وفي البداية يعني نحن يمكن شفنا فيسبوك وبعدين تويتر والآن جوجل بلس وإلى آخره، وهناك تنافس كبير ويعني يصعب أن حتى مجاراته. هذه الحقيقة، هذا التطور وهذا يعني الحادث في التكنولوجيا في وسائل الاتصال الاجتماعي وضعت تحديات على الحكومات. حقيقة الحكومات لابد أن أيضا تواكب هذه التطورات وهذه الثورة في عالم تقنية المعلومات. لابد أن تواكب أيضا وتكون منافسة، بحيث أن هناك اليوم بيئة تنافسية كبيرة. لابد أن الحكومات أيضا تطور خدماتها وتسعى لتقديم خدماتها بأفضل الوسائل التقنية.
تبرز أهمية التواصل الاجتماعي حقيقة من خلال كون وسائل الاتصال الاجتماعي أداة لدى المستخدمين وخاصة لدى الحكومة لتصميم الخدمات. يعني في كل جهة حكومية هناك عديد من الخدمات، هذه الخدمات ربما تكون موجودة وتحتاج إلى تطوير، أو خدمات جديدة وتحتاج إلى أخذ رأي المجتمع ورأي المستخدمين على هذه الخدمات. ولا شك أن التواصل مع المتعاملين والمواطنين هي أحد الوسائل الضرورية والمهمة لقياس وتطوير هذه الخدمات. فشكلت وسائل التواصل الاجتماعي أحد الأدوات أو إحدى الأدوات المهمة التي توجد بين أيدي الحكومات ل يعني الحصول على رأي الجمهور فيما يتعلق بخدماتها. لا شك أن السياسات والاستراتيجيات أيضا لها دور مهم. الحكومة الاتحادية طبعا وضعت استراتيجيات وسياسات للاستفادة من تقنية المعلومات والاستفادة من وسائل الاتصال الاجتماعي، وأيضا أصدرت قرارات في هذا الشأن، منها قرار التحول الإلكتروني وتحويل نصف خدمات الإلكترونية إلى نصف خدمات الحكومية إلى خدمات إلكترونية. الهدف من ذلك مواكبة التطور، والهدف من ذلك خدمة المتعاملين وتقديم خدمة متميزة من خلال تقنية المعلومات، سواء تقديم الخدمات من خلال مواقع المؤسسات الاتحادية على الإنترنت أو من خلال مواقع التواصل الاجتماعي. لم تكتفي الحكومة الاتحادية بذلك، أيضا وفرت البيئة التشريعية لهذا الأمر، لأن البيئة التشريعية أيضا تعتبر أحيانا عائق إذا لم يتم تطويرها لتواكب التطور التكنولوجي. يمكن شهدت الإمارات يعني هيكلية البيئة التشريعية فيما يتعلق بالحكومة الإلكترونية، شهدت خلال السنوات اللي فاتت تطور كبير، كان يمكن أكبرها تأسيس هيئة الاتصالات اللي هي تشرف على الاتصالات بشكل كامل في الإمارات، وسنت القوانين والتشريعات إلى ذلك. طبعا لما نتكلم عن تقديم الخدمات أيضا يرتبط بعمل الوزارات والقوانين المرتبطة بعمل الوزارات الاتحادية، ويعني إلزاميتها في بعض الأحيان لاتباع إجراء معين قد يكون يدوي ولا يكون إلكتروني، فيجب أن يتم مواكبة يعني تطوير وموائمة التشريعات مع الآليات التي تستخدم في عملية تقديم الخدمة. وسائل التواصل الاجتماعي طبعا هي تعتبر حديثة نوعا ما، فأيضا هذه تتطلب عملية تتطلب الوقوف عندها وتتطلب مراجعة من ناحية التشريعات والجوانب القانونية اللي تمكن الوزارات من أن هي تقدم خدماتها من خلال وسائل الاتصال الحكومي. الثقافة مهمة أيضا، الثقافة مهمة من جانبين: جانب الثقافة لدى المسؤولين في الوزارات الاتحادية من ناحية تقبلهم لتقديم خدماتهم على مستوى يعني الوسائل التواصل الاجتماعي، تقبل الموظفين أيضا لذلك، والثقافة من الطرف الثاني اللي هي تتعلق بالمستخدمين والمتعاملين. كثير من طبعا المسؤولين ربما يعتبر أن هناك مخاطرة في عملية تقديم الخدمة من خلال يعني الشبكات الإلكترونية، سواء الشبكات يعني التواصل الاجتماعي أو غيرها. وأيضا كثير من المستخدمين يتجنب استخدام الخدمات الإلكترونية عدة أسباب، منها عدم إجادة استخدام الخدمة هذه، أو عدم إجادة استخدام الكمبيوتر، أو أيضا تخوف من أن معاملته ما بتتم وأن بيكون هناك في خطأ وسيضطر أن يرجع مرة ثانية يقوم بالمعاملة يدويا. فالثقافة هذه مهمة ويجب أن يتم يعني التركيز عليها ونشر هذه الثقافة من خلال طبعا يعني ممارسات كثيرة. على مستوى طبعا حكومة الإمارات مثل ما قلت، يعني تبنت الحكومة استراتيجيات كثيرة، ومجلس الوزراء أصدر قرارات كثيرة تلزم الوزارات
بالتحول الإلكتروني. وعندنا يعني الوزارات الاتحادية أصبح عندها مثل ما يقولون ديدلاين للتحول الإلكتروني وتقديم العديد من الخدمات أونلاين. هذا طبعا التوجه لاقى ترحيب على المستوى الدولي، والإمارات اليوم أصبحت يعني في فئات كثيرة من يعني في المقدمة في كثير من الفئات اللي هي تقيس التحول الإلكتروني لدى الحكومات. الآن سألقي نظرة سريعة على الدراسة ونتائجها، ويعني كيف تمت الدراسة بشكل عام. طبعا الدراسة استندت إلى قياس رأي طرفين أو شركاء شريكين استراتيجيين، وهما الوزارات الاتحادية والمتعاملين سواء من المواطنين أو من المقيمين. الشريحة الأولى طبعا كانت المواطنين والمقيمين، وتم استطلاع رأي حوالي 2600 شخص من خلال استبيان تم إعداده لذلك. الشريحة الثانية أو الشريك الثاني هم طبعا الوزارات والهيئات الاتحادية والمؤسسات الاتحادية، وكان عدد الردود في حدود 29 ريسبونس، 11 وزارة و18 هيئة. وكان الهدفين الرئيسيين للدراسة هما قياس جاهزية الدوائر الاتحادية لتصميم الخدمات الحكومية اعتمادا على وسائل الإعلام الاجتماعي، أيضا قياس التقبل الاجتماعي ووجهات نظر وتوقعات المتعاملين لهذه الظاهرة من خلال طبعا تصميم وتقديم الخدمات. فتم صياغة الأسئلة على هذا الأساس، والأسئلة تم صياغتها لكي تقيس الوضع الحالي للتواصل الاجتماعي والوسائل المستخدمة لدى المتعاملين. تقيس أيضا الأسئلة لنسبة استخدام وسائل التواصل الاجتماعي ومدى تبني الدوائر والوزارات الاتحادية لهذه الوسائل. أيضا رعي في الأسئلة أن تقيس نظرة المجتمع ونظرة المواطنين أو المتعاملين إلى تسخير التواصل الاجتماعي لتقديم هذه الخدمات. أعتقد وصلتها. أختم بس. المهم نتائج الدراسة كانت أن هناك تقبل من قبل المواطنين والمقيمين للاستفادة من وسائل التواصل الاجتماعي، ولديهم قناعة بفوائدها ونتائجها. طبعا هناك أيضا تخوف من مخاطر استخدام التواصل الاجتماعي، وهذا تخوف أنا أعتبره شرعي، لأن كثير منهم يخافون استعمالها لأسباب كثيرة. أيضا أن الوزارات الاتحادية توفر الموارد اللازمة لاستخدام وسائل التواصل الاجتماعي. وأظهرت الدراسة أيضا أن هناك وعي لدى المتعاملين من مخاطر شبكات التواصل الاجتماعي. الحكومة الاتحادية تتفاعل مع استخدام وسائل التواصل الاجتماعي لتصميم الخدمات، وكثير من الوزارات والهيئات الاتحادية الآن أصبحت عندها مواقع على وسائل التواصل الاجتماعي، ولكن تعتبر في مراحلها البدائية. مثل ما قلت وفرت الموارد اللازمة، لكن ما زال هناك كثير من الموارد يجب أن تقدم. طبعا نحن بيكون في يعني بعد ما ينتهي الإخوان بيكون في جلسة سؤال وجواب، وإن شاء الله نقدر نرد على استفساراتكم، وأشكركم على النصات. شكرا سعادة طارق لوتان على هذه النظرة على عجالة، خلينا نقول على نتائج الدراسة. الدراسة أعتقد ستكون متوفرة على موقع كلية دبي للإدارة الحكومية. كذلك الأخوان من كلية الإدارة الحكومية متواجدين معنا هنا في القاعة. الأخ فادي بإمكانه أن يجاوب على أسئلتكم بعد ما تنتهي هذه الجلسة. أذكركم مرة أخرى أخواني في من لديه أسئلة أن يدخل على الأجهزة المقدمة إليكم في مكان لإدخال الأسئلة. طبعا أعتقد الدكتور سعيد الظاهري والردي دخل لنا سؤال. شكرا دكتور. الآن سيحدثنا سعادة كريسفين عن تجربته كنائب رئيس الابتكار الحكومي في مكتب سياسة العلوم والتقنية في البيت الأبيض. تفضل. Thank you. Well, good morning. It is a pleasure and honor for me to be here this morning
It is my first trip to the UAE, and it's also an honor to be a member or a part of the first government summit, and so it's a wonderful opportunity for me to be here. This is a pretty difficult subject to talk about in a short period of time. Entire week-long conferences talk about the role of social media, the role of technology, and how it is used to provide better governance or government. And so I'm going to take the next 10 minutes and at a high level and very briefly, I think, talk about trends that I see in the world of social marketing, narrow those trends down to some actual examples of how they are being used in different countries around the world, but with all due apologies, probably focusing a little more on the United States since that is where I'm from. And then the third point, really talk about how we overcome some of the problems or challenges to actually effectively using social media in government. The first part of what I'd like to talk about are those rather large trends, and they do very much shape how we address social media and actually how we implement them, and specifically what technology solutions we use. The first is that we spend a lot of time talking about the internet and the growth of the internet, and there's this concept called the Internet of Things. And actually what's happening is that the internet is actually being made up of not only those computers or laptops or whatever, but actually sensors that, for example, are being placed in street furniture or in roadways and are being used to create a whole network, a whole new platform upon which we will use and create new government services and interact with our citizens. The second trend is something that we're calling social everything. And the idea here is that we are looking at a space now where everything is personalized and based on content. So, for example, I was on the internet searching for something, a pair of shoes that I needed to buy. And when I left that site and went into other sites, my search history and the fact that I had looked for those shoes followed me as I went to other sites and was being integrated into the personalization of service of another site based on my use of and activities on other parts of the internet. I think the third is, no surprise to anybody here, mobile everything. Everything is going to mobile. And everybody expects that the application be available on mobile and that you be able to interact with your government and with your fellow citizens mobile. The fourth trend I would like to say is that what we're talking about now in terms of big data and these social networks is that there's an amazing opportunity to use all of these data sets that exist in all of these places and actually analyze all of those data to make a much more specific and much more useful recommendation on how to govern. And it's happening in the non-government space, but we're now increasingly seeing this as an area of study and as an area of implementation within the government space. And the last I'd like to just simply say is that because this is all based on an expectation, as was said earlier, and the government's ability to provide customer service, the brand, if you will, of government will be that customer service experience itself. And it will be based on this ability to adequately and appropriately use social media as a communications tool. So with those five trends as kind of an example of what's happening in the broader space, I'd like to move into some examples of actually using how governments are using social media to create new policies, to change how we or how they deliver services, or how we use and interact with our citizens. The first is something pretty basic, how we collect feedback. A lot of governments have been using Facebook. For example, a lot was written several years ago about Iceland using Facebook in order to create feedback and input to create their new constitution. In the United States, we have something called We the People petition platform,
where we have allowed about 28 million Americans to submit about 50,000 specific petitions directly to the White House or directly to the President on a wide range of issues. And what the White House has done is created a system of learning, of listening to all of those petitions, of learning what is important to the people, and creating direct responses in terms of policies, or at least in reacting to them and providing communication directly back to the citizen. They can range from silly to profound, but the whole point is that the United States government, the President specifically, is interacting directly with the citizens and hearing specifically what are of most concern and trying to address the policy implications from them. The second is this idea of sourcing problems. There is nobody who knows problems quite like the user, whether that be somebody who uses public transportation or any other public service. Those are the people that know how the service is being delivered and whether it's being done badly or poorly. They understand the problems. And recently, the World Bank undertook a hackathon which was designed to really work with people and figure out what they thought were the problems. And we ended up doing a worldwide hackathon on sanitation and the problems around that. And this one was different in that we didn't focus on creating an app for an iPhone or a smartphone. What we actually used this particular one was simply to come up with problem statements, statements that the governments themselves weren't necessarily aware of, but the citizens who faced the difficulties of public sanitation every day were intimately aware of. And we used Twitter and other forms of social networking to actually capture those and have a conversation about what they are, their impact, and what could be done about them. And then we will follow up with what to do about them. But it was a very important thing just to solve the problem, to find out what those problem statements were. The third use of social media that I'd like to emphasize is co-creation of solutions. This is really based on the philosophy that government doesn't necessarily have to solve all the problems themselves. That it is an opportunity to invite the citizens in and co-create solutions to problems that we face. And actually, again, using an example from the United States, while we just suffered from the worst snowstorm in the Northeast in recent history, not too long ago, we suffered from the worst hurricane in the Northeast, again, due to some challenges with the climate. And what happened there was that the system, the government's ability to react and respond to these disasters was simply overwhelmed. There was no way that they could adequately provide the services themselves. They had no choice but to invite the citizens in. And I would like to just showcase one small example where about 30 high school students used Twitter to communicate with the citizens in Connecticut, in New York, to find out and, well, to work with people and have them communicate where gas stations were, because people were running out of gas. There was simply no gas to be had, but there were pockets that it was available. And so what these kids did, and it actually was so active that it shut down Twitter, their Twitter accounts twice, and the White House had to step in and get Twitter to reactivate them, is it was so popular because people were desperate for gasoline in this crisis, and through the use of Twitter and these students, they were able to create a database and map it, visually map it, so that people could actually see where those gas stations were and have access to them. And again, it was an amazing thing to actually see the community come together and co-create this solution. The last is this concept of lean startup. I come from California originally, very close to Silicon Valley. And there's this, again, idea that while government can be a platform, we also should start and build and iterate solutions with our citizens, our customers, if you will. And one of the things that the city and county of San Francisco did was to build Twitter
as a communications channel into our citizen interaction system, our 311 Center. And basically what that has allowed us to do is not only allow Twitter to be used to introduce requests for services to the government, but actually the government can analyze all those Twitter requests and extract trends and actual ideas for improved service delivery. So I think this leads me to the how-to, and really probably the most important part about this, and one that I'm sure we will be talking about in our question and answer. And that really is, how do we address kind of the challenges that we face with using social media? And I would say from the citizen, the challenges oftentimes are around security and privacy, security of their particular data, privacy, and also possibly being used for retribution. And I think the problem or the challenges for government is this idea of risk, of opening themselves up to unknowns, and how to actually react to the various nature, the social nature of what we're talking about, and then the fear of perhaps getting in trouble for not being able to adequately respond. And so again, I think the only way to do this is through very small pilots that you grow into bigger programs, and you very gently but assuredly introduce the concept of social media and the lack of risk. Thank you. شكرا سيد كريسفين. لا شك أن التجربة الأمريكية غنية بالأمثلة، بالذات هناك طلب شديد من المواطنين للتواصل مع الإدارات في مختلف بقاع الولايات المتحدة الأمريكية، بالذات في حال حدوث كوارث بيئية، احتياجات مثل نقصان الغاز أو مثل الانتخابات الديمقراطية في الولايات المتحدة الأمريكية. السيد دي مايو سيشاركنا كذلك خبراته في مجال استراتيجية الحكومة الإلكترونية، وفيما إذا كان الاتصال الاجتماعي هي أداة مؤسسية أم شخصية. تفضل. First of all, thank you very much for having me here. It's an honor to be here at your first government summit. Just wanted to offer a sort of a complimentary view to what you've heard so far from the previous speakers, with whom I agree wholeheartedly. I believe there is a lot of value that any government can get out of social media. But it is important also to understand three different perspectives. The first one is the government, institutional, or even corporate perspective. So what does an institution want to get out of social media engagement? Then you have a second perspective, that is the community perspective. So the people gathering around certain topics, ideas, issues, and they want those issues to be solved. And then there is a third perspective, that is the individual perspective. Whether the person is a citizen or an employee of government or both, what's in it for that person to be part of their social media? Now, if you want to understand the value, you have to look at the intersection of those three perspectives. Now, in order to do that, it's important to look at a balance, a sort of exercise in duality between conflicting or potentially conflicting viewpoints when you look at social media. The first one is, should government be a producer of information or a consumer of information? Now, if you think about this, open government, open data, the creation of social sites or Twitter accounts or Facebook accounts by government, they are all about government providing information and communicating to people. So it's about publishing crime rates or education information or the quality of healthcare in whatever country or jurisdiction. But at the same time, people, through their community, collect that information themselves. So you may have in Australia a great website about the status of education and the performances of schools, but then teachers and parents and students have their own websites, their own Facebook communities, where they give their own view of how education works. So should government be deaf to that information, or should it be a consumer of that information as much as a producer of information? So that's the first kind of duality. The second one is being a host of a conversation rather than being a guest.
And I do remember there was a county CIO in the US many years ago. He told me this story. He said, we are a very affluent county. It's about 300,000 people, pretty rich people. They all care about parks and recreation and all that stuff. But when we have a county council meeting about those topics, only 25 people show up every time. However, if on Sunday we go on the soccer field where our kids play soccer, I will be personally engaged with 50+ people on a very similar topic. And he said, if I look at the cyber equivalent in social media, if I create our own social site, I will probably get 2,500 people at most. If I want to get more people, I have to understand the equivalent of those soccer fields where the people want to have that conversation. So that's duality number 2. The third one is this social media engagement about transparency and sharing information and policymaking, or is it about services? Now, let me give you a kind of a negative example, negative from a citizen perspective. That's my country. So as you might have read on the news, Italians don't really like to pay taxes. So we try to find all sorts of ways not to pay taxes. The problem is so huge that at some point in time, the Italian government decided to crowdsource tax collection. So they published the income and taxes paid by every single taxpayer online, which may create, of course, some privacy issue, as you might imagine. Now, what that did was to actually allow people to understand, oh, my neighbor has a big Mercedes, and yet he has only 5,000 euros a year. How is that possible? And so people started reporting anonymously to the tax office, which led to, collecting a fair amount of taxes that were unpaid so far. Now, you may look at this as a kind of a weird example of social media, but actually that's an example where government is facing an impossible problem to solve, along the lines that Chris mentioned before, and ask help to people. Now, the other side of it is, of course, we don't like to pay income taxes. We don't like to pay property taxes either. So the other thing the government started doing was to actually look in at Google Maps or Bing or whatever to figure out if there were larger properties than properties declared in our property tax claims. And we Italians, we believe we are smart people. So now we are no longer buying a property and then expanding this without telling the government. But what we will do is to refurbish the property, increasing the value, taking a picture, putting the picture which is geolocated on Flickr, on Facebook, and guess who is actually looking at those pictures? The government again. So it's interesting that, in areas like compliance for tax purposes, government employees start looking into social media to figure out how can we catch the people who do not pay taxes. So this leads to the further duality. Is this a tool for citizens, or is this a tool also for employees? Now, I've taken the bad examples, like the tax example, but there are plenty of good examples where employees have reached out to people to solve their problems. In Florida, for instance, case workers, social workers, tracking kids, foster kids, through Facebook to understand whether those kids were needed any help. So the situation where each employees had more kids to take care of than they could possibly visit. So they started friending those kids on Facebook and just observing the changes in Facebook behavior. So if the kid has a kind of a regular pace of update of their Facebook status, and then they went silent, there was a good enough reason to pay a visit because something might have happened, as opposed to this kid was pretty silent and became very chatty all at once. Something must have happened. Let's go there and pay a visit. There are plenty of examples, unemployment, public safety, where employees have been using these tools as important components of their workplace. And this leads me to the last duality. And this is, building on something Chris said before. When something happens that is of a proportion that exceeds what government can do, then governments and employees will be using social media. A good example was a couple of years ago in Queensland. There was a flooding, and again, public safety officers started looking at tweets
and Facebook updates to understand where people needed help. Now, it was interesting. It happened in January 2011, and the police services and the fire brigade, they all got accolades from the news and press saying, oh, how great they did. So I was in Queensland personally in May, and I met many clients in those organizations. They had only one question for me. Now what? Now the floods have gone, what do we do with these tools? And that's the point. These tools are not strategic tools. They can be tactical tools to solve specific problems at certain points in time. And this goes back to engaging people. You may engage people and have great success on a given topic, and then maybe on another topic people don't care. There is nothing wrong with that. That's just the way it is. So my bottom line, my final thought on this is that the best way to understand the power as well as the limitation of social media is to understand social media is not an end in itself, it is a means to solve certain problems where you cannot solve problems with traditional means. Thanks a lot for your attention. شكرا سيد دي مايو على هذه الصورة عن أدوات الاتصال الحكومي وماهية الأدوات هذه بحيث أنها تكون حلا لمشاكل معينة لا أداة استراتيجية بحد ذاتها.